keklemkle ta theklonglo ke jo non ke jo. Klem pusonte lahai langbung langpret ke dode dode nangpo. Keklem pute ke arong arup seta klar-et klarbor si do nangpo. Seta non keklemkledet apotsi, kachininedet apotsi non langbung langpret ta pusi do nangvoklo, dam nangvoklo. Ako arong arup seta lasonsi mane chipaklar thekthedetlo. Mane hemso le pi seta tangte, lisin le pi seta tangte. Kipu ke Karbi Anglong aphan ke unnoti piklo, development ahin pipiklo pusi pulo hedi. Bonseta ke develop ahin abangke thang theklongledetlo. Lasi non nanglitum pathe ta theklonglo kadokave, laso atovar ekdom gari pumat motor kedam konatsi kasiksak dopik. Lapen cycle motor kedam seta asap bo kasiksak do. Lasi ake develop ke daksi nanglitum pithe pitha ta theklonglo ke di jo. Kopisi kedo ma, kopisi kave ma ke. Lasi. Pamu pen nangli pubom hemso ketangte pu, hemso ketangte ta do, do, do. CM pen kapangdakpon ke jongsi hemso jongsi tangte pulote. Oh, hemso ta do, ekdom mane ketangte do la. Non. Ta BJP sorkar ke corruption ave pusi pu. Tangte non nanglitum along pulo hemso ketangte dolang ke pilo nanglitum ahin pen puji ke. Hemso ketangte ke lapu le he, seta tang, so hemso ke, abasu ke ningkan pho ke alanglitum pen seng si pi le pu tangte, so hemso mukha ke tang-et nangji pulo. Seta non ke ningkan pho seta laso hemso asap seta patang thekthedet asonlo. Nelitum ke theklong ke la kachingthur ahin pu ke nelitum ke thangta theklongledetlo. Dak ke kopi constituency ne ho? Dak ke Nilip lo he, Nilip constituency lo. Kedamtang ningkan pho angbong komatsi chari ne pen mati ko. Pobitro Rongpi si charilo. Nilip constituency, 25 Nilip constituency, kedamtang Pobitro Rongpi alangli akam keklem, jitu Nilip angkang along chingthur-olo pusi kaita news kepi, voiphit sami langbung langpler pensi kaiketa kejok kesung si nelitum ketheklong, lasi non kevangji election abang ke nelitum aphan alangliphan condemn lo, lapen lason kethekthe a-MAC aphan ke nelitum dak Nilip pen amatsi nelitum papadodedetpo. Lasi non thekser abangphu aphansi nelitum ingvaisi non Nilip 25 constituency pensi council along chetoidunpo pusi nelitum rat achetai mate rat pen nelitum panjan asor pen alang laso news along nelitum than pen pachinilo. Karbi Anglong. Nelitum kachinidun ateng ke alangli Team Karbi Anglong pen alangli kachetondunde lapen kethekdunde lapen kachepa-okdunde pen ajoinesi lapu Nilip a-constituency abang ke kaita paphidun huplo. Ruling sorkar puvoiphit sami a-candidate abang thekser lapen reset lapen lason avedet apotsi nelitum Nilip angkang along atum abang ke keduk kesungdun, phodun nang arelo. Ruling sorkar pu pen nelitum ke pudamde seta candidate abang thekthe lapen alangli social worker aphan, jitu rat aphan kachingki ke kachethanthe lapen development ha council pen kachingkidunde, chethandunde, kachetondunde pen ajok dak Nilip angkang along non anta paphidun huplo. Lasi non nelitum ke non kelikji aphong abang ke non thu abang ke nelitum thekser candidate aphansi Nilip pen chetoidunpo pusi nelitum rat achetai along pachinidunlo. Development aphuthak loksi suri suri amuluk arat along thanlo, nelitum pachingthurpiklo pulo, rong rup ajo lapen keduk kelak atum aphan an tame hem rit me lapen lang lapen tovar anta atok ano along anta pitheilo pusi alanglitum ke thidung thidung a-meeting amei along thanlo rat atum aphan. Lasi penang an akekroi arat ta dolo BJP aphan. Bonta pini nelitum hamphang asong pen, KATSSA hamphang asong pen lapusonsi ahok akachingthur doma, akachingthur van ma vanve, labangso alam aputhak pini nelitum kahumri pen ketheklong abang ke Nilip ahavar along. Nilip ahavar along ningkan pho rat aphan keklem pinai, rat aphan ahubidha, rat avarsai ko-ansi keklem pima, Nilip a-constituency along a-MAC alangli ko-ansi rat aphan kelang lapen ko-ansi alangli keklem kechepidunpon ma. Labangso alam abang ke nelitum chinine pen adim aklong humri pen nelitum pu ingtungte lapen klemkle pu nelitum alangtum aphanta pu ingtungte lapen ro ta ingtungte lapen sorsar ta ingtungte pen ajoksi pini nelitum ahok alamthe kachiniji aphan havar chingthurpiklo bon pu chingthurpiklo tangte, rat atum akeduk kesung avelo bon pu alam abangsi nelitum arong arong chingki chethan pen vanglo. Lake pini, lake Nilip constituency a MAC ahem arei lo, Panjan amatlo alangli ke. Laso arong non nelitum arjap rong adim ke Panjan amatlo, alangli hem pen tharlo nisi hini adim lo lake. Lasi non ketheklong abang ke la non nelitum kedo rapet ke ladak Panjan ahavar ladak amekar atum amatlo. Lasi alanglitum pen ketheklong ba nelitum pen nangketheklong abang ke kachingthur amo abang ke lahelo, alanglitum pen pulo tovar anta no anta avelang. Mesen kechedam kechevangji aphan kachelengji aphan alanglitum rong rup atovar akeheno pen ajok alangtum isi kechelang damji aphan anta kecheponji aphan avarsai ave. Tovar keheno pen ajok. Lapen lo kacharli osomar atum aphan barikha ahut alanglitum ko-an keduk kesung, langbung langplet inghan, la kadokave pen alangtum ko-an keduk kesung. Lasi nelitum ketheklong abang ke alangli abang ke asai chiklemkledetlo ma pusi nelitum ahin pen jongpon memelo ba arju memelo. Ningkan pho angbong nangli kodaksi kam keklemlo? Kodak arat aphansi nanglitum keraplo? Konatsi nanglitum kepachingthurlo? Pu abangsi alangliphan pini arni abang ke arju memelo nelitum ahin penta. Nelitum alangphan kepudun tot alam kali. Pini nelitum lake campaign le kevang kali. Bonta Nilip along lapuson mesen abangphu, kam keklem abangphu, rat aphan kanghon thek abangphu, rat aphan kechipidukpi abangphu abangsi dak pen Nilip ahavar pen chitoidun nangji. Lapen Nilip ahavar atum sitame kedamtang ningkan pho kedo pen, kedamtang ningkan pho labangso MAC kechari pen thang ale kavedet abangphu aphan ke ingvaivedet ta henone pu abangsi Nilip ahavar arat atum aphanta choningri kangtung alam abang ke. Lasi nelitum ahin pen kepudun abang ke mesen abangphu le ingvai iknoi. Hai chot ta kali, hailo tangte kam keklem pithek abangphu nangji. Rat atum kachokha klong me abangphu nangji. Rat akam keklem thek abangphu nangji. Keduk kelak atum aphan kanghon thek abangphu nangji. Amethang aphan chemathalok abangphu kalidet nangji pu abangsi Nilip ahavar arat atum cheroktok nangji. Lake apor si avelo, pini lapen penap anvetlo. Lapusi nanglitum methang bang mepik tangho, lason chokpik tangho pu matha thera nanglitum methang ahem thekup kechepangthekji aphan le nanglitum ladak Panjan havar arat lapen Nilip ahavar arat atum mathasi akeme akechok abangphu aphan bangphu kimi ingvai peme nangji pusi nelitum ahin pen choningridun ingtung. Lapen isi abang ke nelitum pudun ingtung. Bang along along sitame star campaign along kaningje abang ke non dadu BJP atum hailo tangte non tribal atum aphan longle pivek nangji. Labangso alongle nam long nangpo, labangso alongle dak masi chojor long nangpo, labangso alongle kenam pen ni thom phli pho, ni kep ni krepho angbong patta pi nangji pu. Tangte pini labangso penap penapdik ke tarik nerkep ke Karbi Anglong MAC akilik dopo, kepajutpo. Tangte ilitum kadokave inglong Karbi atum ke emethang alongle phelang, emethang ahem arit ke, ante adaha ba ilitum abari abithung ke alongle phelang parok ahom aphan tong kepi nangpo ma? Lapusonsi non nangmandetlo. Phere meme ang ang apot nangleroklo. Lapusi ilitum kacheroktok kedo nangji akenangsot. Lasi apor kethihek lo don atum, Karbi Anglong arat atum matha peme tha, matha chikirla tha. Lake jongsi arnisi le keletlo tangte ilitum nipharo, ilitum akeduk kesung chepaphon nangkokpo. Lapusi nelitum kepudam adim abang ke lahelo je, kepho alomso keso nipharo. Labangso pen kejokji aphan abang ke bangphutin akorte ingjir atumsi adaito lo. Nanglitum labangso apot luri, bang nangkebei, bang nangkether, nangkehap pen nanglitum phereri luri pu abang. Ilitum akai, ilitum kenatlo kekatpo. Pini Panjan, ilitum ahem arit jongsi ilitum latum aphan pehaidetlo tangte parok ahom atumsi nangnam long nangpo tangho. Parok ahom si labangso alongle chojor long nangpo tangho. Ilitum ke ha phiphu pen kedo ta patta ta avelang. Bonta halatum aphan ke ni kep ni krepho pen patta pi nangpo tangho. Latum along tong ilitum kadokave hamphang asong do-an Karbi pu akhei atum an itum kachirap chito, itum charplung charplung, itum ning arong, itum Richard Deb pen ekdom kelun kekan tong ilitum adilung adilung kedun nangpo ma? Penap kenap dik lote ilitum ahem arit nangkethipo. La along tong ilitum ning kecheparong lo ma? Lasi la kalidon atum nelitum ahin pen kachiningri abang ke, je sorkar alangtum aphan kepudun tot pu alam abang ke, lapuson abang, lason abang ke phere meme ang ang pinak apotsi phophe aphrang, ilitum sungse aphrang abang ke matha mek si me, chere mek si keme pu alam si pini ilitum arong arong lapen along pen nelitum labangso kepachini kangtung alamthe abang ke. Lasi nelitum non ketheklong abang ke ningkan pho kechari, ningkan kep kechari along ke kachingthur thangta ave pu abang si nelitum thekponlo. Labangso kachingthur piklo pulo abang ke, mote mo, ilitum dak Panjang arat atum ta pulo je hemso anta pitang pipe. Latrine ahemso anta pitang pipe. Tovar anta mesen atovar ave non itum abang. Labangso atovar along suntuk pen langbung langpret si kesak nang. Lapuson te nalo ilitum kachingthur angthek ketheklong ke. Ante alangli abang ke ning keme pen klem nangji pulo. Pi apotsi klemkledetlo? Mentulo alangli ke klempo. Ningkan pho angbong non jutkok penap penap dik ta kimi kangvai apor nangkele un ahut. Alangliphan tong puthot Nilip arat atum ning kechethe pen pehai thupo ma? Labang ke nanglitum matha peme nangji, nelitum thangta pudun athai ave. Amuka aphan pehai non pungka peremon nelitum kipudunji ajakong ta ave, right ave, bonsitame rat atum aphan chirok tok do nangji, rat atum chini nangji, nanglitum arnisi ilitum akesung pen, arnisivet alomsovet akesung kepho pen mo nipharo ilitum akesung chechak nangkok na pu abang si nelitum ke kadokave arat atum aphan chiningri kangtung. Lapusi don atum rap atum Karbi Anglong angkangpi pini ladak Nilip ahavar pen labangso message, labangso abirta kepachetak kangtung abang ke solangdo Karbi, East West kedo a-Karbi atum sitame ning isipet nangpo, kachesong aporlo, longri kachiraikom aporlo, methang avi, methang akhei kachingrum apor, methang longle phelang ingbochok na, longle phelang ilitum kachiraikom apor nanglerok apotsi nelitum ahin pen sitame kadokave Karbi Anglong arat atum aphan chiningri ponlo.